Nipialam Nichingom channel. Kardom Karbianglong Ara Dotuman Pan Mili Kimbris TV YouTube channel Hinpen Nanglitum Pan Kardom Baziriglo Ilitum Karbia Kaita Kaibarim Mate Lamet Lamchong Incholim Bino Lasom Thai Taxin Inchopik Nang Lang Pukemata Pon Pen Non Nankiliji Ar Koi Inkoi Pen Inkoi Ragetom Dan Tom Aparman Karbi Lamet Amai Mate Ningkan esek amai pi ingdeng inkoira sirkep kebado ponji lake bordeka langmili nirja aklam arnam langpi mate deopani along lason thak taxi nongnam kache thangklong alun sepo akhai chandrakanta terang alangni tapu ponla lamet kavya khai ke kititang lapen ala bangso akhai kititang aphurki mota kithi kereng abirta ene nasi non nangkileji ar koi inkoi pen inkoi rage thom an aparman nangli nilita che todun igna nasi nangli nilita kidun kenang sot karbia khai lamet lamchong incholim binong nasi panse pangchoji phan amuluk che todunang ilitum rajaje bate kilun ke kan along ningle palidun nasi lamet amai ningkan esek amai pi along ta ilitum palidun kenang sot penaan ongdong mate jumesen kenang sot ahormu ason alam ilitum longdun igje nasi ilitum non owikimitum idun kenang sot nili ruit lethot po non nangkileji arkoi inkoi pen inkorak kethoman indeng inkoira sirkep kapado bonji lake bordeka langmili nirja aklam arnam langpi mate deopani alongsi padoponik po nasi nangli dum naso labangso alamarjan kabachi tagi bhansi nilihin penchu ningrilo kaprek phan naso alamarjan pachonta panse kabachi tagi phan kabachi thangi phan nilihin pen chuningrilo kardom chitong nang arkoi inkoi pen inkoi rage thoman